Az bir gün buruşka mı oturma? Üylenmeyi mi oturup kalasın ya? Ustaz, kişi kayıtkanız birisiz var. Ah! Mene. Kızın men kıdırıp, hepden jaratkanan keyin artılgan ızdaşın əkip ber. Oy ustazım, mına o, men üyden şıkkanca bitip kaladı o. Ya, jaksı görüyorsan kız bolsa senin akşana karamaydı o. Marrojni, parrojni al. Bol. Kızlardı kafege, restorandarga, aparıp jaman üretti. Hey, men kezinde bana jeng-jenge yeşekten bana saladım. Ha, katın? Ay, menin tahsildarimni koldansan, ol kızdın özü sen alıp başardı. Sen alıp başmaysın. Hey, artıngdan jügürüp jılap. Kezinde jengen jılatkan boy. Koymuş. Hey, azı bergen. Birken kişegi soygan uu kızım 350 kilogram çıkartıp duru. Sandıgış. Не ой, ана. Мен сен және мені Азберген. Екіміз доспыз ғой, а? Дос болған Сандығыш. Мені бүйтіп жалақтап тұратын уақытым жоқ. Білем сенің мықты қатын болатыныңды білем. Mal soyalasın, yetçilik diyalasın, sihir savalasın, işte balığa karaysın. Onun üstüne kiyin orup jatsam, Türk'ün yedek ket kalmaydın siyahtısın. Kıskası, min seni alıp kaşam, bulmasa kuda tüsü balam. Kelisimde bir katın. Ayla! Öldüm! Ay! Geldin be? Azbergen. Kalay benim tersillerimi koldandın be? Kızın gözü jılap, yerip kerip bir katta yesin anda. Ne oldu? Buna oldu. Uy! O da ne bağlı gel. Basma el tırılda aptır. Ay sen özü kızga bardın be, cikitke bardın be? Sandoğar. Bokistan, Kazakistan çempiyonu. Hey, айтпайсың ба, спортсмен деп? Оған басқа тәсіл қолданатын деп қой. Тәсіл көп қой менде, тәсіл көп қой. Қорқпа, қорқпа, неше? Мен анау Ауғанстанда бірге сұлушы еткен досым бар. Басының бір жағын снаряд шығып кеткен да, басының жартысы пластмасса. Соның қызы бар, соған өзім құдалық түсіп, өзім үйлендірем. Қорқпа. Керек емес. Ей? Запаста тағы бір біз бар. Өзі. Қыздар ауылға тергеуші келіпті. Не қылған тергеуші деймін де, қайтпайтын. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Sizde bas avurun dersi var mı? Siz kim olasınız? Ben... Marat mı yine bilmiyorum. Marat, köy balası mı? Marat, köy balası mı? Evet. Öserbek, may kozunup, may kozu. Sakir may kozu yemek deken ziyaktaki ne? Öserbek, kim oluyor bana Öserbek? Ana padaşı Ösen koy. Gülya'nın kaçkısı boyunca bu kanda yavrum ben avura deken. Davleniyesi var dedi. On gözünde kataraktı dedi. Ey bildin mi? Yesine sakta. Ey ne istiyor musun? Ey tastana telefonu. Bana bak baktım da. Bu ne? Jumsu mu? Öyle sağış.
Оо, ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай, жақсы ма? Молдекеге келіп едім. Ол кісі қайда екен? Отырмаймын да. Бейім тайыңызды айтыңыз. Жоқ, кешіріңіз. Мен Әбдіманов көкеме келіп едім. Айтып отырмын ғой, мен отыр деп. Ой, мен ол кісіні танимын ба? Бірақ қысайды екен. Мен сол сіздің Әбдімәлік көкеңіздің туған інісімін. Әбду Әбби ибн Сәби әл төңкерісімін. Әбдімәлік ағам демалып жатыр еді. Егер керек болса, оятып шақырып берейін. Жарай. Онда менің орнымда отырып демала тұрыңыз. О, ассалаумағалейкум, молдеке. Уағалейкум. Қалыңыз қалай, жақсысыз ба? Отыр, отыр. Қандай жұмыстармен келдің, пендем? Молдеке, балам сүндетке отырғызып едім. А, ниет қабыл болсын. Рахмет. Соған келіп бата беріп кеттіңіз. Құда қаласа, Алла нәсіп қылса деңіз. Қандай бата берейін? Ой, батаның қандай түрі бар? Батаның түр-түрі бар. Ол енді төлеміне байланысты. Тілектес болған тілек бата, жүректес болған жүрек бата. Қарттар берер қазналы бата. Төлем аз болса, аста берер қысқа аз бата. Ал енді төлемі көтті болса, абыздар берер ақ бата. Супер бата дейміз. Ал енді түк бермесеңіз, теріс бата. Ойбай, теріс батадан құдай сақтасын болды ке? Жалғыз балам бұл. Соған бір абыздар беретін бір ақ бата болсын болды. Ап, бәрекелді, бәрекелді. Онда дайындала бер, дайындала бер. Ақшаны қартышқыма лақтыра сал. Жарай, жарай, жарай. Жақсы онда болды ке? Жалың басын, жалың басын. Бәрекелді, ләйләй, ләйләй. Ей, баранау мені, абыздар кейімімді байында. Жарай. Крупыны заказге қалды ғой. Рахмет, саған келіп адам болып қалдым ғой. Баламызды сүндетке отырғызғанбыз ғой. О, құтты болсын. Рахмет, рахмет. Қайым олдан шақырдыңдар. Анау мешіттегі сансыз байды шақырмайсыңдар ма? Күшті оқыт. Гүлі, сен қатырасың. Молда таңдап не болып сон жалпты? Өзіміздің ауылдағы Әбдімәлік молдан шақырып қойдық. Әбдімәлікті ме? Ол білеміз ғой, ол қандай екен. Бір күні көрсең, адам емдеп жүреді. Бір күні көрсең, жол ашам дейді. Бір күні картошка сатып тұрады. Сол кісінің кім екенін білмей шатасып қалдық қой. Қойшы? Не? Рас айтасың ба? Рас айтам. Ойбай, сенің мына сөзіңнен кейінше жүрегім біртүрлі болып кетті. Мен бар ғой, үйге тез-тез барайын да, күйеуіме айтайын, мешітте нормальный молда алып келсін барып. Иә. Не бәлем мынау? Онда мен кетейін, иә. Иә, жүгір. Рахмет саған. Жақсы. Баланы негізі дәрігер сүндеттеу керек қой. Осылар қатырады. Әуелі Құдай есенет. Кімі дейді? Жиренше дей шешенет. Атымдайдай көсемет. Аржағын дейді? Лұқпандай. Лұқпан жолдасыптай. Гитарист. Қайдағы Лұқпан жолдасып? Лұқпандай береген еді. Жаттасаңызшы, ұстаз. Қазір батаның үстінде ұмытып қап, ятқа қалып жүрмеңіз. Айдам ғой сізге, жаттаңыз, жаттаңыз, жаман болмайсыз деп. Әй, жаттамаймын. Өз ойымдайсам. Жүрегімнен шығады ғой бата деген. Әйтеуір, ал енді не дейміз деп қазір жұрттың алдында қара бет боп отырмайық. О, көке, киініп қоймадыңыз ба? Дайын, кейін дайын барамда. Пендем кете беремін. Көке,
ана сүндетке батаны кейінге қалдырдық. А? Соған сіз келіп әурелендірмесін деп айтайын деп кем? Ай, ай, енді бұл сүндет тойын кейін өткізе бересіңдер. Ай, анау кішкентай бала ғой. Бар, батамды беріп қайтайын да мен. Көке, оған мен сізге хабарласам. Ай, ниет қылып қалғаны кейін болмайды. Хотя бы нанау істеп қайтайын. Ай, аста берер, аз бата болса да, берейін батамды. Көке, мен сізге хабарласам, кеттім онда. Ай, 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 мына батадан құрғалуға болмайды. Баталы ел жармас, батасыз елді армас. Ұстаз, сол батам маңық бере саласыз ау деймін, кетіп қалды ол. Ай, саған бата, ой шықпа! Өз адам күрімін изагазда құрғалып, мастренес болмай тұрса. Бата дейді. Кеттір, қора тазыла! Қыздар, құрыдық. Құрыдық, қыздар. Не болды, кредитімнің пенсиясы өсіп кетті ма? Жоқ. Қиын болады, қиын болады. Жұмыстан шығарып жіберді ма? Жағдайымыз осымен бітті. Күйеуіңмен ажырасайын деп жатсың ба? Сендер не? Маған тек жамандық ойлайсыңдар. Анау атом электр станциясы туралы өсек айтқан телефон қосылыпты. Ха, қатырасың сен. Әй, ол анау өзеннің түбінде жатқан жоқ па? Не деп қосылады? Әлде балықтар тауып алып? Алло? Алло? Деп сөйлесіп жүрмін.